Hindi nagregregat na pong Hesus Kristo dagitoy tikas pasamak ngayon tayo amon kadagiti kay papanan nagiti sorsorat agsipod ta isuna imay ket nagsagaba gapo kadagitoy alinaom kadagiti sorsorat ngayon na ibagbaga so nga lang tayo kapsat kinapateg akas kay papanan na tadigitoy iso iti napateg ngayon tayo panigabaklay kadigiti inna nararamida ni di gapo kadigitoy asorsorat ngayon na impalpalawag iti mabasa iti Lucas 9 iti 23 ket kinunana kadakwada amin no siya sinuman a tao ti mayat masumurot kanyak paglikodan na iti bagina ket alaen na iti cross na iti naldaw di kita kasat nga intay ibaklay iti naldaw ngayon na ibagbaga digitoy a cross nga ibagbaga na tadi kita kapsat a cross ti bagbaga na isu digitoy nga isurat iti ebanghelyo iti linaon iti Biblia ngayon na ibagbaga isu nga adu titihan nga nakaawat digitoy akay papanan na kadigitoy alinaon kadigiti sorsorat tadda mo digitoy a mabasa a pampaneknek nga inna imbaklay idi saan nga gapulaen iti paringibaklay iti abaga no diket digitoy ibaklay iti panunot gapo kadigiti sasaumet laeng kayen na impalpalawag idi iti mabasa iti Mateo 16 iti 24 idin kinunana ni Jesus kadigiti adalan na no siya sinuman a tao iti mayat nga umay sumurot kanya paglikodan na iti bagina ket alaen na iti cross na ket suroten na so digitoy kapsat ti na ibagbaga nga cross nga intay ibaklay ket intayo suroten isuna digita nalawag bet kakapsat iti adda kadigitoy arap tapi nga naisurat iti linaon ti lokot ti pagbasaan so digita tadta digitoy ngayon na ibagbaga iti mabasa iti Lucas 14 iti 27 uray siya sinuman nga umay sumurot kanya paglikodan na ket di na baklayen iti cross na saan nga makapagbalin nga dalak so dayta ti kinunana idi na po Hesus Kristo isu nga makapagbaling adalan nano antayo basuroten digitoy ngaddang na iti na ipagbaga iti mabasa iti Aramid 3 iti 18 ngem kas iti impakamu iti Dios iti damo iti ngiwat dagiti so amin a mamadto at ti Kristo na agsagaban to tinungpal na so digiti na ipadto palan idi ngayon na ibagbaga iti daan na tulag ay suna ket mayanak ket agsagaba ket tinungpal na so niya po Hesus Kristo mo lang na ito'y nga ibagbaga na nga DJ Kristo na isu tinagsagaba gapo kadigitoy asorsorat so kadigiti kapsat in nakipalpalawag digitoy iti intayo adalen iti kay papanan na tapno maala tayo Diyos to makay papanan gapo ti panagpamati nagturong sa dingato iti ayan iti Diyos sa dingato ket agyaman na kakabsat digitoy ning kayo mawatan iti kay papanan na digitoy asorsorat digitoy napudno kakabsat alaen tayo kadigiti napili ornosen ken umiso akay papanan na ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.